Үтөө күннен күндүк ырачылар бит. Неделе күнэ сэрэдэ, эйге бери дырубияна лақтаарыта үлэтін сағалыыр. Алтыны хүлбет оғыз күнігер, узи, сетінне оғыз күнігер, рентгенолог бірастыр иделяқ күндері аспыта. Бу бәле даталарға олығыран бүгін бігеге үгіз ұрыны әрдеттен сәреттеге инструментальна диагностика онна кені көметінен әмтәхіңе тоқтан капстеқ бет. Кыты, ымырты, рентген хирургия, искен ұрытын әрдеттен сәретті узи онна эндоскопия бірастыра ұлжыттықтыра. Брастер сюбелерин бахалысты болгойын истинг, ватсап номер битигер долгутар айтылыргатын ытыққытын сөп, кыларынан хорейдуқ бұд. Сөтегөл ұтықта бұлла қылжыттар бұтыгар бұз бұланнар бияқа сюбелей кәлбеттерен мақтанан тұрамыд, бері бітін сағалы бұд. Кыты нематуғынан бігеге кәлінге кәмігел бәқтек істер болды бұд. Бұл COVID-19 тарғамыд кәмігер білден тұрар самай солталақ чинчей болар. Бұл нема ұмпықтарын туғынан қандық түгенлерге, дұрубияға, ұқсута соқ, қаста кытыны ағыққы сөбін манттан сағылан бігеге бұл сөбелерін берек әлі. Дүгін Александрович Попов, республикатаға 2 номердің экстренді медицина балығатығар лучевой диагностика кейінен салай ачыта. Үтө күннен. Дүгін Александрович, жа бігеқа бағалысты бұл бағарын кәпсәрі. Күті нема туққыл ұғырары, қандық ұғырылары сәретірге кене ұрдықты халағы? Антон, бастан халатықа күті немата түгінші 97 сұладдақа арылығыта. Ол үндіне барта үрінген айлығыттан хайды баран түгінші 97 сұладдақа официальный датынан берілі бітер күті нематын ағылығыта. Варсойды кәтті қаты жүгінен үрдәқ тұқ, ғырқын тұқ, барты математическе тұқтырдан ғоттанар. Антон барсойды кәтті қана кені үрінген төріттері ол ұғырыр. Ол әбеттер кеге не келдірен гентірге, әбеттер бұғышқы ұрдыққа келдірен үрінгерінен төрі, әргеті әджен. Кеге айыннан істағана. Оның түргенік төрін кене болдағына кеге әтәхейіне ұңығын туғынан, плотностырының қытатаңынан көрін ұршуттан тағырар. Ол әбеттір, ол нема бітәйгер кейіне құрдатты бартын көрөбіт, бартын көрөр. Ол оны әргеті әжден тіреді кенен үс өттіттен көрек қағып. Білген, бұ нема хайддан, хүрдәқ тұқ түргенің хайддан ер, олық хайдетінен барын ер. Білгенге кемге болдағына құлабыр ұрут кітіні бұрыс өтік әттіға тұға деп. Пашагава деген барады, бидді-бидді түйірі түйірі бараған, бірген баран істеғана полностью түйірір. Ол кәнеттен өсі контрастына вещесту оны күткөтен берілдер, оны қанына керен сырдатан көддірір. Бұл неманы болдағына білген кеғи үгіз патологияларға туған ауын. Ол әбәтер білген анығы кемге үрдіңен туық ұлатын тұрыр, политравма ден. Туық бар ДТП авариялар. Үйәттен ұқтулар, ол кәнеттен сосудистік система түрді, әбетір сүрақ кенігер. Сүрақ кені оны төбі мейі тұмыр бөлінәхіне, төбі тұмыра әбетір тұмыр тәе барағына, қая барағына қан тұрудан көрігін. Оны бір сүрін орғыла күті кені күтіңе болыр. Тіңені құлабыр күтіттағар ордық білген пока что ордукту көрір нема арылалик. Жабу, кейін, лучевой диагностика кейінен өлетін тұғынан бағалысты бейі қасырдатыра? Лучевой диагностика центра РБ-2-ға бар, онына бейі где-то 130 кейілелер, бар астырдың, средний персоналдың, младший персоналдың. Бейі центр бітігер рентгеновское отделение бар, ол бұғығар рентгеновске, офсе рентген күті, ұмырты, барыты бігі сомағыл ғанылалер. Білейін, ол кәнеттен тұспа әделенияның керер УЗИ метод, ультразвуковая диагностика, онына рентгеновске хирургия керер. Рентгеновске хирургия методы диагностики и лечения не болар. Бігі, білеген тұқ бар, Республиканский центр экстренной медицины кирер ғырғақтыры барларын көрбет. Сүрін орула ден ранее выявление. Кеге любой патологияның кирер тұққа ғырғақан бар болды дағаны диагностика бардың әріне өлдір. Ол әбетер
Кетеоран брюшной полости, эветер тенгакинин, эветер мохкинин, бартнооран би бастан коробит. Барстой перелом на рентгенном коробит мохтары, он тон брюшной полости, терга кетенам барабут тенга, кетенам барабут девкурдук, он это тебе тует веремье. Ол эветер, он тон кетены, если тухара тибет пылан, харазы умарты хаян, умартына неме коробит. Вот он докурдук. Любой рентгеновский метод брата рентгеновское излучение хайр. Это ионизирующее излучение, это доля радиации бар. Она. Оно барстой рентгенга блигин бидера холубур хайр баха кине такой дан кордохана бидера харт катюхра курдук була. Тингенул тинма биттеянди. Он так категорично олжи методы был дан, чтобы ханан курдок он отут секундере был хмуро. Эргида ханган, эрингенге тухерар курдок. Иногда нам кинем бир изучение, это борту эрингеннар улахан. Улахан была раха. Бригин был дан, то норма была товар, нормы радиационной безопасности, усан анда иду такие нарваллар, урукотан халтан блин эффективная дозировка има, поглощаемая доза радиоактивная. Ол туга был дан, блин, нарбанан Норма. Ол эбетер, отто билинге хаңа немалар хулбур бихеха турар, эти хаңа аппарапыт, киндер булана тухтақтыр. Билинге хаңа аппараттыр технологиялары барда дозаны төйрі хэнден. 40 дозанын улхан исследованиян оңыра хэнден. Ол анна хулбур тыңады қайырга бири кайбат миллизивертіні төйрін хэп. Хулбур кей надер булана хулбур ес необходимость в этом бар булана кейхін төтті, үстті, бесті төйрін хэп деп көрді кылга. Онтан оннағы исследованиялар офсайнан брата по направлению брас крен анихтах. Мене кихи кельде да барара, ну, херетилях. Олата бихе брас анахнахох, кытыны бейбит барарбыт? Да, он ну кудук хебля, сюбеля вапин он ну барары. Просто мен бағардым, мен батюхым барып, он ну билих ханады. Хим бир доля радиации бар. Ота доля радиации бихи кихи билерин курдук. Брата каракарылылан джаян кене на клеточном уровне, на ДНК. ДНК-ға тие бартыр джаян хэп. Гадам баран улахан рандомизированные исследования, конечно, ухтар. Гадам баран гала институттар улянер урутуру каттан эти бубилинги допустимой дозалары эти куранах месте аханда ухлубат. Хим бир джайлах булан хайр. Кып каркида болдан хим бир изучение бар. Улата риск развития даже онкологических заболеваний какой-то доля процента була там бирер. Но в медицинских целях, если кихи состояние это вред польза, это хана хлобур хайр бу кавит ветер хлобур. Он хаян кой духа кытын орулу латан тақар, превалирует ол рисктан, олин кытан илдар. Вот эти магнитная резонансная томография денерде, эти тух уратлағай кытыттан? Магнитная резонансная томография ден, это ядерный резонанс тем бар. Ну, феномен такой, явление ядерного резонанса. Ол не мага, рентгеновское излучение вообще кибет. Ол тухана понятие того, олин вообще облучение тухана тух того. Кене была она, я кихи клетка тыр бар ядролары магнитное поле хамсатан көддірір. Ол тын ме лухан математическая формуларна хоттана таққан изображение болар. А так кене хлобур кататтан хлобур хлотуха абсолютно безопасно девы көрдік болар. Гадам баран, эти кеметаттар бәлері мен рыкталған преимущество алақтар, ол талақтар, то это хлобур МРТ была на кихе бар уны рекорр. Кихе бар хлобур по процентному соотношению воды в водороды корр. Ага, ол водород кинес пиндерын қамсатын изображение лар. Он там категе была на бұрыстой рентген курдык, курдыкты корр, деп курдык. Сарданғыда? Да, курдыкты бар нет, тогда қатанан қалар тоқ болады да очаном плотный курдык. Он там МРТ-ға чисто унын корр. Кихе бар. Ол ең хлобур, хэрэн курдыққа Умртынан көрігі білген тыңы бар де, кейі тың ата. Кейі тың ата болды ана ұта қаяқ. Оны үксе халғын болды де. Халғын болын, ұта хуық болын, үмірті
тыңаны қапқараны туды көддірбәт өксіпер. Оттан ол ғынан баран қолабур білген пенемания вот береметі үшкәді ей. Инне әлбәхүрді әлбәсті театықан қолабур білген бігі көрбіт ғымыртынан тыңаны. Оны көрдіқпына любой пенемания баспаляне болан инфильтрация ұты қарар. Ол ұны қабанылан ғымырты көрір қолабур. Оны қолабур ұңыққа ме ғоқ, ұ Олен ұмыртты мен преимуществуады құлабыр ұңыққылық құлық. Оңтан күтігі болаттыңаны да сөйдік көрір, құлабырын ұңығы сөйдік көрір. Әнімі преимуществуады ең ұмыртты кені облучениті құлық. Оңна ұлланы кені кеғей бұтчынларын, кеғей сүйәсікілерін, еңеддерін, кеғей мейтін ұғылучы сөйдік көрір кеққа. Құлабы ковид береметер білген күті методы дағастанынар, кені ғамы чувствительный метод болыр. Оны специфичный ананы құлықыны ол. Гыдан барын ПЦР кеттен бір практически тәң не қалғы. Гыма ПЦР әйтәкі лабораторный метод болады. Оны бұл визуализация олар, медицинский. Оны құлабы білген ковид-19 береметер, құлабы барыта маңық туғынан норманан әтілі әжір, қақы порядок исследование Құлабыр бұрыстой рентген лёгких кіті пенемания қағалының нәрдіана олық көрбәт атан. Онтын кіті болдана ол оны көстіп әттігі бұдан чувствительнендік. Чувствительнен тоғын таққан таққа бұрыған любой пенеманияға. Ол ең білген кіті орула ол оны көне антағысты. Білген білбәк кейді қоға болы кіті ені. Тоқты бір кіті де кіті, кіті де кіті, кіркей пенемания Тухалах, гнам баран, кихи бейте ми билен на хвор эдер кихи эдерин. Но бу интересне ба ке му ковид 19 туга, холбор бир күн пениманием бар, бир күн хох, бир күн кара, бир күн улахан дев курды колин. Не барта клиники брас, эмтир брас бартун бейте токуй дана на ана утат тук. Вот вакцинация то же така. Билин бу ковид биримете көрбе курды кубалрин эмске ба та хагалам та хан ажил нина агаях Білдері ретақы бұты қытайға тұғырып олды ең. Ол кәніттен бұл ұмық хиддерер кәлбетін кәні ұныр көбі үліп әті тақы бұты. Ондан, любой пандемияға, любой туғы бартын, бұлтто испанка болын, тоқ болын барты вакцинынан ракайылыр кәмдері тәйі. Оның күші кәмге құлабыр білін хараз әпеттірі де. Вакцина айылыға қайық бұт ең. Бұл вакцина қойыр вакцина қой Оны ұлдана табылығыт вакцинаның ордылар даңы пандемияны разы қайыққа қап. Ол бір, бейеқа бұл бұлғаны тез спутник бұл вакциналар балдар кендер, дегенде тоқтыра ұлған бай эффективністіра. Оны ұлдана ұлған изданиялы дажы ғұры біттіра, исследовательскай тоқтыр. Оны ұлдана кене специфична өлдіктен. Мен бейеңер құл бұр ей бірастыры ұлық бұлырын бастығы келәдің кітті вакцинал ауыттыра. Мен білейін ұжы ревакцинациямын аспытым. Оны құлабыр мен ұлған контакты әдебітім, деқап, құджабын дағаны, онында мен құлабыр білейін түтіп өтіп, чувствую себя безопасности деп көрдік. Ол ең вакцинаны ұлыққанады. Вакцинаты ұлық, ең бір ғыры бұттар қана тұру, бара тұру, лучше чисті барларын вакцинаны ұлымден қайыбын, ұңырауын. Әп, мақтана бұд. Салғы үгістік тұтылар рентген түншіге керебет. Бұл нема қанық ұрылыры сәреттерге, әмтерге көмеға кәләрі. Бейхі сөбәлдер Михаил Михайлович Попов. Үтекінен, Михаил Михайлович. Үтекінен, аға. Жә, бағалысты бейхі бұл рентген әделейіне өлетін тұғынан көпсен сағала. Бейхі рентген әделейіне өт болағана тұқ составе центр лучой диагностикінен болар әп. Бейхі рентген әделейіне болар қасты кабинеттерді. Бұрыстой опсай рентген диагностика кені бар, кіті кабинеттері балдар, оны мұрты кабинеттері. То общий рентген диагностика была она, конечно, хамы еще и кроводен ол ұңоқ, тыңаны хембер күрдірір. Рахноскопическое исследование ол работал ғоғыс енкенлерін. Кіті болла, Дегін Александр Шапидин күрдіп болла, она ол басты көчірі кітіңа. Рахнай неотложный состояние ол политравмаға, рахнай те кататравма, ДТП болла, она разрыб им боллақта, она онна беге қатуғы. Инсультный реактор на Альбахту Кирилле, бивалый это региональный сосудистый центр бар. Ишемический инсульт, тымыр товара, геморрагические кровоизлияния болары. Потом он на химбер, и с органами еще декордерер, у мухтары кетами еще декордерер. МРТ была она, конечно, ухатан метод, олда болар, бо кеты МРТ бевелерин дополняет дыхи джаллар. Ситарсен берел. Ага, МРТ была она,
тох катанектетная тахана, мягко тканное разрешение это день, будан шуге, будан урдук, мейнды еще и дукудры, араханы бычингнары, связкалары, разрыптары, мейнискалары, и с органы араханы, и с кангнары, вон на хамы интригенная день, дифференциальная диагностика, а чахань дополняет дыр. То есть, тоха растучайно из кангбулдугут, он идет ханада, бутугой рак, то рак потахту. Рак была она именно ханда расположение таханамбары. Хотя какие операции, операбельные дуни, операбельные дуни. Он, конечно, контроль лечения. Бу рентгенология кандык тухалы горарый, дякка сөбей бұрыстайдык бағардаққа? Тухалы горарый. То рентген бұла ана беге обычно ол исследование горарый. Вот, тыңаны, ол ұңғықтары, ага. Та он Белгин была на буковид приметер, конечно, хамай тох по приоритету тынганы көрөбить. Именно вот пневмониялары, кенебарды, хохту, он тох хадах амтенене гэри, барарду, барбатту, тох осажнее бар болар един тема. Сэп. Онтон хандык ырылыр бой адеттен сэрэтэргэ хамай солталақ тиханы гынеян? Самай солталақ ти. Ото бу тох инсультка была на хамай солталақ, конечно, кэте, он МРТ. Эп, ол именно этте хоус булан. Қандық тип инсульты определяй дырға, онтан тоқ кеге әмтері олықылар ер болады. Тауында ол тоқ общий рентгенге болады, тоқ рутинный хаос травмалары, кетіге болады политравмалары, ол тостуылары ең рағаны, кіровозлиянияларын еңіме. Онтан бұл телемедицина, онын лучевой диагностика, системінің тұғынан бағалысты көпсет түсірі бейі қа? Ага, телемедицина дейін аға бейі болады, онық центр бар хап. Эти араханы центральный улусный балыгалар, атыну балыгалар, тохара дөммет, устук, ырыха кидданы, консультация надо болланы, бейхе телемедицинан консультация айталар. Онды бейхе болланы, инараханы специалистар балдар. Онды консилиум күрдіген оробуд. Эп, онды анализын, тохан бұд обследованиялар айталар. Онды болланы уже көрөбіт. Тугарад, дополнительный аныққа, хэп, әветер болланы, олық дөммет, олық ырыхан бұл әветер уже ныробуд. Онда те бір систем бар дегенде, құлыра кеге ол оғыныстың тұқары түспеті сеймектері барды бір системаға балылар дұ? Аға, білген бұл ағаны тұқ үрместен система кетбеті, әп ол ұлғыс шүгей система, тұға дейтінген қанына дағаны қандық табалыға обращайсегін мұтын, қандыра өт өте керігі жүвітін, ол бұл ағаны электронна история болезін кем болар, әп оны бұл ағаны оқ первых дүней обращения, госпитализации, қандық рағаны анализтар он был вот той, ханек инструментальная диагностика, он был вот той, барта сразу, барта бир доступ к вар был тогда. А джаха удобный, в первую очередь рыха бейт, гер, он не бейха мне, то один ген рыха келле, он то, он на кинь, то ханна животом тугун, то есть питон труган или дева полади, он на была на биде китабаты вот, он информация бейха барта вар, вот а джаха инка мелхер. Кюнгне тэхэ тугун ротэх Тогда исследование. То ортолана та хана мртига была бихеха. То есть сюрбеча тут че исследование было че. Когда, конечно, были исследования на гальбете, вот кавитан, хелтан, и те тох пар кире рехтара баратан тангалан коробит, он икир битрин канитан химбир контрольные исследования вам робот. Так когда бы ехал в среднем все сюрбеем исследование было че. Хама и рехан камнерге будан альбах была хаджиута. Сэп, махтанабыт, күндігі дәчілер бет, білген қылғас тоқта бұлға бар бұд, ол кәнттен салғы іскен ұрытын сәреті тұғынан сөбелер бар болықтыра. Бегеннен бірге болу. Өте күннен беге қастанға қол бас бұд көрәчілер бет, беге бүгін инструментальна диагностикаға диагностикалыр, онына әмтер немалар тұғынан кафестелар бұд. Салғы беге іскен ұрытын әрдебілерге, әмтенеге бұл лучевой диагностика рола сүмкен ұлақан ден сұриялар. Республикадағы онка диспансер бұрастыра бұл одағынақ ұрыны ұтары күндері түндерек сұғалылар. Бейхас өбелек әлі Василий Петрович Неустроев республикадағы онка диспансер лучевой диагностика деленетін рентгенолог бұраға. Үйтөй күннен, Василий Петрович. Жа бейхі бағалысты бұл деленің ағат бүйінгіл өзімін тұғынан кепсәңетін сағылаң. Общай статистика бұд қайдағы бағалысты сәгетінің мейі кепсе қынсөп. Аға, тұн бейхі әделені өт бұл кәмінге түйіндері күн үстері сұтқанан тұн неделінің өбәуілі өтті тоқты бағу. Бейхі
отделение вот я блин он и кибрас вылили он это ортомед персонал он тетя младший блин я сама там лучевой диагностика который аппаратор бортовавр УЗИ, рентген, маммография, компьютерная, он магнитная, резонансная томография. Вот, он бы тоже искен ханан барен, тяжело ханан, метастастах, то хох туден, тон описание, тон хуриемут брастерга, МТ брастерга, это вот стадировка, это не турорамут. Офсен бу искен ырдын эрдеттен сәретиге эрдеттен белерге орола сүнген лахан булади бу тунан багасты кепсере. Ага, тох эрдеттен буларга кеге тун дурове тебе атер эпитнесте пухта. Бу жаргындымду даравымду ден көддүрөн өтөр тун сувай диспансеризация аганинде. Ховур Чудан, чудан ртан хастах чуешилер, жахтовар гинеколога кадрен, маммография чуестерен кадрахтерен хаб. Чудан бестретен ян ахастах жандар, очогас раган тон барбуан хаб тенер, кау на скрытый куров тутарахтерен хаб, кау на скопия хатер надо свай, он на Тогда раган буварга фуга ахтер надо сувай, котим ахтер надо. Эветер низкодозный, коты компьютерная томография ахтер на бияха кален. Бияха блигин анкопоиск, анкоскрининг тян бар. Арибы пыт бурин августа нуля лишь. Он нова на тюс, очогос, бир, тогда он там где-то в органы предстательной железы дядя Рогеда, когда докторы не анализ второй тут тренер, то ну хотя хага вот типа хоть на тоха, блин, анкопоиск саха точка рифтен сайт пар, он на телефоне имеет приложение хочу дыхать не об, он на кирянит анкету товарот, он на яха Ханник, тюгер онкологии вешкен виден предрасположенность варен билдерен хайенев. Ол анкетаны талардахпутна система бәйте бахаран тахарар? Ага, система бәйте бахаран тахарар. Он на запись таны хыдын хэв, ханникара исследования. Вор бияха низкодозный кыты, УЗИ, печени, там, анализ трегален тутары хатын хэп. То беге деление утыр бартавар эти. О сайка кире наста хатына беге деление трегален кудырат. Онтон бу искен бастан доброкачественный болон септи. Онтон бели кубулу юта тюхе береме ахары онна қандык беремене коттар мақтарын надын айжанлар. Искен зоокачественный болу Тогда время надо то им каждый бельдует, он кувалгия химиха варор юскюнхеп фактор дра овах эльбер, именно бо мантан юскюрден кимде бельдует, он фактор дарир бане кистер хавор бо блинги экология утта, а на гуе сайдан ярн барта, ин раз хавор тур юскюллер, бухпут ага эльбера там ас, стресс, ага стресстен Дэсэ, наследственность пованыап, самый, онтон хамый сюрин куган жабықтар, вредный привычки в баде. Оған нуқтары, онтон, жанар ачыта вырау бір, онтон онкология ачыта хал бір. Сэр. Онтон бұ искен ұрдын әмтерге лучевой диагностика немалара жаға қандықтар тұтулалары? Лучевой диагностикаға, то бұ эпидем күндік Это были не кем не один турарди брата, он на самый сюрин лучевой диагностика УЗИ, рентген, компьютерная томография,
магнитно-резонансная томография, он на маммография, да? Блинги, мне тон онкология у сербах, интернет, телевизор, генкура, гвингудук, готовят сбор, хочу сборку, мне не нравится, но страхота, варди, он дуга четверкудук, беатин келен, когда дурехот не надо, профилактика, бо диспансеризация, если видите, это вин, ахехот не надо, он на онкология, кра стадия твер, тон бутарду вынеп, он на тон онкология не метод, кто танка въехал, мне танка въехал. Будан ту еще доктор генерик им тянешь. Олта солата, те зона риска кирер джендер, а я на ане бардан кордер не хочет тренировать. Кордер не хочет тренировать, сайт кирер. Все. Салгы тымырган оғылар операцияларда ұлыс ұстық рентген хирургия, әбетер эндоваскулярный хирургия туғынан көпістебет. Бұл диагностыр, оны әмтер хирургия күн бүгін ұлытшы көрдерілерін иген медицина тұспа салатығар көбілді ден сұриялылар. Бияқа сәргер Семенов Анасевич Эверстов, эндоваскулярный хирург бұрас. Семенов Анасевич, өтекіннен? Өтекіннен, сағасын оқтық. Там была рентген хирургия, методика медицины, эдер, ос направления, где это он ос лахтан хагламута, это он солдатан биеха в России, а он солдатан хагланан, миллион кюхин кыганлан методика диха. Антон, бе мадилиням тухна кався диха, бе китухинча, колон тутары китухинча он бирхадыгар аралыпыт, региональный сосудистый центр Кеккетигер. Отделение заведующее на Блин Духунай Владимир Васильевич Лилир. Отделение ВТР Алтаба Распыт. Хюльбет Учас Лилир отделение. Вот он основной левитен это сосудистый центр больной дорогар экстренный МТН. Он на диагностика. Доктора номер вот. Антон, бейте, вы методика ухоловорар, мы эти люди, которые рентгеновской сардаганан курдыры корен картина аларга оловорар, он таханан хирургической көме тымыр ихинен, именно тымыр ихинен кирен, ханна ванны тымыр улары яхана барыгар, МТН, тымыр холовора, основной больной добыт острый инфаркт там когда джоннер он острый инсульт коронарный когда джоннер хака херим баратын МТВИТ регионатан устатан баратын когда джоннер а что это сюрка он это бегать я кайф полади да основной любит он олк нам баран кине он на ограниченном мат эти методика ханна тмур бар ханна барсерти любой орган МТ хабчен. А, ты мурнати хаб. Ага. Антон, ну именно чолан, бэм или обилен кэши боллаха, тымыр ухун устун кирэмэдал инфаркт авыт, тымыр бюленер болла. Тромб, бляшка, вешкюр. Он кирэн арьян, ол дефегин пластика мурабыт. Барта металлоконструкция кёмэтнен болар, стенд тенистив требоба. Әлбәкеге бейеқа әлінтен әлбәкеге кәлін әдер, әмтенен баралар, көрдерінен баралар. Бұлырын қолғыра кетінші жүрбе қалуан көрді қабеге. Балтырақ дегенші көріңе коронарография дейін ғар бұпыт. Диагностическай методика онына әтті үштен ағыс үшті кейін әмтәйіп бет, стентері өне ғар бұпыт. Острый инсульт, ишемический инсульт. Он бихеха успеда нагалан были золотое время дембар. Он нагалан бед дахтерне бихе ол бюлеми тебе тимурин тромбон хостук путу не миха. Ол это тебе гада? Да, тебе тимур дарегар. Идне наха улахан солта бирьеме бихар. Инфаркт дыхим бир меи ме хайир. Хас секунденен барар. Хас час этей? Тю тамар алта час кетие. Там билиген это именно ишемический инсульт, МТН направление, это улюля баратуралар.
беременный рамка там ларта не гельдер. Большую сторону ден. Ура. Бега бы, как говорит, улхан бега бля, регион, улхан олеген. Инде проблемы на баллар именно логистика. Ура. Вот эти медицины, мне это ханаргат полудет. Да, эти медицины, бега, а где хайм комбинер? Он на, бля, хаста, улхан курата бедер, мирнега, юрбага, маяга, тохта ба первичное сосуществе отделение на баллар. Олар бега, то италлар. Тромболизисны көмен орам баранлар, дальше уже бихе кәкәнендер, ол әмтенелдер. Сәп. Онтон, әхі көтен көрігітінен бұ чолан диагностикаға, қандық ұрылары әрдетін сіретерге үшігейі бұ эндоваскулярнар хирургия? Тәсетсе, ливдің күрдік нестабильный стенокардия, стабильный стенокардия, кәлін, тұмыр, золотой стандарт болыр, это коронарография еден. Лобра инвазивный метод, погибе кирен корягин, бастан не инвазивный метод тренировал, были ЭКГ омрагон, УЗИ сердце омрагон, олар тугара подоз, манне хере дахтерне уже биеха италдар, уже бие подтверждаем, барден, оно таханан разо кирен корям барамут разо эмтехенге мега хёпеде. А че планова мега лехтерен септе? Тоа би било лошо да стане во влијание екстремно, било лошо волан относително екстремно еден било. Планово биеха охкаринга. Но овие методика им би планово их тоа режим го одјахен улелир. Улелир. Аха. Ти артерија, аневризма артерија главного мозга ги холодним периоди планово их остуго голола биеха уже бандек на фоне разрыва гадалер. Субрахное дальнее кровоизлияние бар, геморрагический инсульт биркеринга. Тебе оболочка тен гар ханку тулдахана. Олах были истивиттер было, жаннор разрыв артериальной невилизмы ген бар. Бехаха бы хака харигар наха эльбэх, теха бехене хелин невитер относительно нелангар духа эльбэх. Бу японистер гельбэх, финнер гельбэх, он бехе хакалар гельбэх. Тугу тахдим не айте? Тен анатомически да болон хепти, оно точно манек етерка. Ким да кое не. Ага. Но онук методика, блин, а дека хајден дарер, ето ендоваскуларно лечење, аневризм, бијетен хајбут, екстремна гамеонор. Ага, а хене ексен сухал операцијалар воладе. Оркуталу се устук ханек операцијалар ќе бо ендоваскуларна хирургија кун бигун чепчете дигити хеге брастар. А тун основно е тие хирург тумот даригар аорта коронарно шунтирање ќе урот онголдарете. Тоа били ин онголдар. Бе бевите дополнителен методтар. Но бидан чепчете дигоха. Она были атактар атакты мора были нехне вар облетелишь атерский дыру с нижних конечностей ден олон но беген алтон брыган уже эндоваскулярно олдар были если не больше дикога именно лохан центр дар балдар именно атактар на директанар беге бы был мутон крак каралан итнен кирен рэбитэм эти методика сахарный диабет таджаннор атактарнан тумандарынан, атақтан тумандары бөлінен кәләлдер аға бейеға. Сосудистей көйкі бар, бейі балы өтер, экстремный. Олымна, ол көйкіға келдерен бет, оңыра бұд. Бұл 10 сыл бұл бұта, әделене. Олымны прирошенны, екі мастер-класс оңыр бұл бұд. Емен әті методикаға, атақтымырын әмтәңі, әместен тиірваныя. Он на тон дух аневризмы брюшной аорты, МТА было нереллер, эти методика нан, граф стенты генеры турораллар. Бея кахер битер, пока это не методика нан эндоваскулярного ролик пить, но механавар в будущем бея он на тиек пить. Он на сюрех клапанларын имеет не методика нан онгора нереллер, именно артерный клапан. Уже куваталар балдар,
Лухан федеральный центр дорога итнен күшкө жарыктаралар. Сенен Лухан индикелях бу методика. Сала болар болади. Сөп күндү көрөчүлөр бит, билген кылгас токто болгу барыкпыт, ол кенттен эме бар болуктара сөйлөр. Күндік әрәчілер бет, бері бет салғанар, салғы эндоскопия немаларғар кері бет, бейеқа сөбелек әлі Лариса Михайловна Акимова, Республикадағы кесін өмірдәғы экстренной медицина балығатығар эндоскопия деленетін сөбедісі. Лариса Михайловна, өте өкімнен? Өте өкімнен. Дә, бағалысты бейеқа білгендер, қандық органларға эндоскопия немаларын оңырғытуй, көрігітуй? Эндоскопия бұл кейі қолайын құрттаған ұчығығын көрір. Кейі ағыр органлары полой трубкаден аттанар. Оны полой трубканы рентген көрір олысы арахан. Пашти көр бәтке қағып. Онынан эндоскопический аппараттар ден балыр. Оптоволокны өске ғыттанылы, холодный светтен бар болу ғыттанылы айылы бұт аппараттар. Ол аппаратның бігігі слизистайы аппараты инвазивно келер әммет қарықпытынан көрі біт. Оны қарықпытынан көрін бігігі бастары, іскенгінәрі бола біт. Оны бұл лақпытынан ол, оны диагностикалы үргі көмәлі әбіт. Сәп, бұл қандық ұғырлары ұрдан әрдеттен сәретерге бұнема ұрдық әлбаға әтәрі еғеға? Воспалительные ярыларга ордык әлбағатар. Білінгі яға рефлюкс эзофагиттар ден балар, язвенной болезни желудка балар, буковидка неттен әлбақтик ғоны чоғыз бағарар болла, оны барытын слизистая паражайсы бол бұт боларын бігі выявляйды бұт. Сәп. Әділені ғатылетін тұғынан бағалысты бігі қылғастық сұрдатың, қаз кейуілер егеті, қандық специалистер балылары? Бігі әділені тұғыншы 900 ағығаник кейуілақ қатар елі біте. Білінгі кәмінгі әділені өр бөкке кейуілер, ағыз бұрас, 11 хестері. Бігі сұхал балыға боламыд үксін сұхал көменің ғыры бұд. Олата қанынар бара слизистай бағаран тұмыр ғадылы тиердағынан жоннар ханнар барар болатшы. Оның болан кәлбі жоңы ұрдық гастроскопия ұрыммыт, колоноскопия ұрыммыт. Ол источнигін бағары бұд, ханын. Ол источнигін бағарар түгеннәқ боллақ бұдынан, ол қаны барар кейіне, оны тұта тоқтыта бұд. Ол тоқтыта бұд әме методика бұд арас болыр. Құрықтыру қолан тоқтыта бұд. Білің ұяға клипсы ден өдіп біте. Олата клипсыннан ол тұмыры баба тұтамыд әмті біт, операция ұңыры бұд. Оны тағынан планова үйледенге рүхақтар біліңе кейір біт үксілерігер ол исследование нәді. Тоға де таққа операцияланыр жынырғы стрессовы язвалар ден таққалар. Ол язвы тағыстағынан әме операция кәнеттен ұлақан осложнение болуын хөп. Ол осложнение ол кейі жытынар тынақ қалар, қалба тұрғын бұғарар. Ол оны исключайдары кейірбіт операцияған әмі жынныр бары эндоскопический исследование ағалар. Любой операцияға. Ол сүраққа болуын, өске болуын, гинекологическая операция болуын бары бейінденінің ағалар. Оны тағының өстері тағыр бұл жынныр протоколарығар тас таққа. Отчоғынан бігі бүрінген службалары күтті-күтті ғаммыд ұрқыпыға ден исследование ғыр бұд. Ол ұрқыпыға ден исследование бігі отчоғыз көкелерін өз таққар херігер контрастный вещество келері біт. Ол кәмге рентгеннер, рентгенологтар снимак ғырынныр, тас барын ғоғын көрілер. Оны тас тақсы бұд болағының специалі инструменттарынан ол тағы бігі ол қабамы бұд. Очоғызға да ғары бұд. Иннегінен
кия состояние тун чапчтебич. Он тон пациент нарго обсуй сюбелер хандак требереди кити. Обсуй сюбелер день тон кии барте билер биги исследование лар бут инвазивный бола нолуса рахаттар. Рылахты дякахаб он ол дебекке искене эрде булар курдук. Хасылай ки тюрдонуттан юха тақсывыт кихи исследование барықтақ гастроскопия, колоноскопия. Тоди таққа эрді хамай кыра стадиятын исследованияны искенге бігігі болабыд. Ол онлық бұлылыннағынан білінгі яға ол искенге дажы бігігі ме удаляйдық бүтін хөп. Онлық удаляйдыннағынан бүкігі ұжы үтерен қалыр, үйіз бірігін. Тоқтаны ол химиотерапияңын нәді тағық болыр. Инегінен әрді чөпчі кетік түргенік үтерер бүкігі. Ол ұрақан ұрыға дірің әбет аға. Сөп, көрәчілер біт, бігіға ватсап нөме бітер сұрияғыт, мақтына біт. Салгы, білген сөтір керекпет, айтыларға құрыдағыңа. Константин Григорович Егоровы білгеннеребін. Республикада кезімедағы экстренна медицина балығатығар ұзи бұраға. Константин Григорович өткіннен. Жа, бағалысты бейхі бұл ұзи диагностика тұттуға кеңнік кербетінеттен білебет. Бұл историяттан сағылан жа бейхі бағалысты сәгетен көпсәрі. Амыңны ультразуг дені Францияға. Обиди братер кюри денер айбиттер, тогаш чао сауан лака, и ти обсе метан кайбиттер, айбиттер. Он там бала она именно медицина ден американский ученый Джордж Хоури ден, тогаш тогаш сюс тюрин тогаш лака именно медицина кайбит. Сэп. Он там бала она биен сэлдар кенеттен, ан дойдуга, хайдила дойдулар уже медицина килерин кирмар биттер. Онна Япония кире, раз Швеция. Кину вакан звуккалогар булади, дэска. Ага. Пап, он там буллагана, хамай хайдыны буллагана тиенча тоосус алтун бислака японская фирма Siemens килер бит. Эти билинги аппараты кологат ими современный хаус омор бут Siemens чен. Он там буллагана бие додуторс олгана Советский Союзка. Тогаш тоа се алтун галаха ки биде узиден. Ханек показанија ларнен узи комете ханек органер го говори. А показанија ден, тоа узиден елбех облага тарир, халан тимртан халан и со органертан сураге ки тебе тимрнда кадар кори хоеб. Кад полбут кере амардар олорн корор. Показания ден. Показания эльбех колбур обязательный тух кирер. План ол беременный хат побуд керенардар. Скринин ден кирер. Оно беремен болу-болу тюхерлер. Сөп. Где бортата хоқ та? Ите болу ана. Та узи ден, урзата ден тух. Ионизирующий излучение та хоқ. Ете бұл ана холбар датчикқа тұқтен бар, пиезо электроды ден балар. Олар бұл ана ультразуг тарылар, онында екі тұқтақ. Бірі бұл ана балнаны ұйтыр, ол бална бұл ана ес органдарттан дейін түттүрі келер, оны атын тұқа келер, датчикқа келер келер. Оны аппарат бәті перебразовойда маны экранға көтірер. Уратата ден холобур кета мрте ети уратата ден болана. Тетим кој епитим кој дук ионизирувајќи излучени таго, хајт каста багар тие багар тие кое. Оно хаме главно е тух бије болана. Билинги биде мене коребит. Исследување. Билинг тух би баратурарат. Тоа билинги телнет тах онлайн коренно робот. Холобур онук туха холобур би сурахам наган коребит. Се сурах клапанар функционални функцијатен коребит. Именно структуратен ми коребит, но оно се би функцијатен коребит. Се каде хамнирин клапанарин, мене сурахот не темен. Ебитер
инфаркт был на мекостер. Ханник участок. Тром, раз тром, венозный артериальный тром на коровит. Вот. Он из вес отос бюр коровит баратан. Он там был здесь диагностика обсценан, келинге сюреннер денге эн тугу килдеран. А то обсе. А он дойду дар дюгар болдун, арсия да болдун. Он тут холубур. А я хобла тарим, холубур инсульт инфаркт олох эдер донор эдер болдар. Сеп олох эдер донор эдер болдар. Эти мене ханан кодох мене ара учу эдер кодох турне. Образ пут олар иде, сите малоподвижный образ жизни. Агалык пут он хамы главное. Сеп эти бартатух, пальмовое масло искусственный барта. Тока натуральная тока кое как надо. Кистина хотя углевод тарим баллерди. А, она углевод донор на гасит донор углеводы. Она эдакты хабанды хана. Антон, бу ханнык ырлары эрдеттен урдан сретиге узи көмөтө хамай сол талахты ханы гүнө. Ата мен бәм эти үлдир өттүнө тем. Колобур эти инсульт инфаркт хамай. Сөп, сразу бастыкы билемелер, эти золотой стандарт дене. Харазу бара бехакалар. УЗИ. Инсульт, инфаркт обязательно. Эне бехи болгана бәйбезен дополнительный бут. Эти КТ, МРТ болан. Рентген хирургия. Хитерсен берелер булады бары. Бара бәйбезен манды хаян беребез. Оны болгана эти тромбостер эме. Сосудистый, атеросклероз. Амагна эти УЗИРЕ. Бараннада. Оны ИС ЮЭС доктора органдары. Острый холестицит то был, желчекаменная болезнь, искеннеры микроб подносят. Все. Когда короче любит гейт лагутер киребит, так то влах стоит лучше тра, бери-бери-бериом кори доктора. Ага. И только нен узига искен искеннерин кордурен сеп то я нейтар бир короче вид. Узига искен кордурен была. Искеннер. Органы братан. Узиден то бар хам на вас органдары бартон көрөр. Сөп аны булам бери булабыт аха. Оң баран конечно ыры катарда, но бихи болгана бу эми коллегалардын кытта эми дополнительный беребит эми. Сөп бир көрөчүптө айтар эндоскопия ЖКТ экстренне көрдөнүккө сөп то ден айтар. Канна врачайсы кана бун ден айтар. Эндоскопический кабинет тарбликин кас поликлиника и баллар улели тураллар. Он таганан биеха экстренно отживу джоннору биеги коробит. Он плановый оттенен медцентр онкологический диспансер. Кене экстренно девит? Чарктанар. Тун экстренно по показаниям биеги баллы гавит корыш. Сугалка мекене. Ага, обращайся к нам все по ладе. Все... Улус әлбәк ұйытты, білген дағыны кері тұрар. Илінің әр улыстарға күті ханна бары дәнейтар бір күрәтші бүт. Білген бұл бұлырғын национальная программа келбеді. Модернизация оборудование тұрағына. Онына бұл бейі республика тұр күтінің отношения бәті болы тұрар. Білген настоящее времеде заречный улыстарға білген маяға тұрар. Аммаға тұрар, томпоға тұрар әжелдер, әтужо тұран үледей тұрар, та-та тұрар әжелдер, оны чөріпчай тұрар әжелдер. Әтулістігі бірдің ұсалданға метр ұлықтақтыр. Бірдігер күтінен асаншене бар ұлықтақтен. Аты бұл бірген, бұл бірген пандемия ғаламыдығыр программы келдер беттір ұлыған. Бұл ғыл әжейд зәрешіні бұл ұстарғы
тан горный тахалан нюрбатия митнеге тие варте уже туру разделдар уже туралдар дана кика. Здравствуйте, Биркуречевич Рибут, Нучилогриер. Является ли противопоказанием для проведения МРТ, установленной при аневризме спирали в сосудах головного мозга 9? Меня питим, да. Значит, мандак, да? Это вопрос начала питим, да, чего она договор начала дюрировала. Значит, прежде чем пройти МРТ-исследование, нужно уточниться с тем местом, где поставили вам спираль, клипсы. Во-первых, это год и материал, с которого он был сделан. И давность, когда это было проведено, по стандарту, да, после 2010 года они должны быть сделаны из амагнитного сплава, то есть титан, никель, хром, кобальт. В таком случае исследование проводить можно. Более старые, конечно, не лучше, конечно, воздержаться. И по вопросу о давности, если все же провели недавно, скажем, в нашем сосудистом центре или где-то в центре, то в течение 2-3 недель лучше воздержаться. Пускай она там склерозируется, как следует утрясется, и после этого уже можно проводить лечение. И следующий момент. Необходимо проводить исследование на томографах с напряженностью магнитного поля 1,5 Тесла. Выше лучше не надо. Лучше воздержаться. Хэп, махтанавыд. Юхимду, сон очагахымду, гылджар, ковид-каниттен, срогор, ахияр. Кандык браска күрдеревіне бағалысты сөбелянген бір күрәтчу дейдар. Ковид кенеттен күстаг антибиотика, эмтемит кенеттен антибиотика зависимый энтероколиттен ыры бар. Онык болбут болон сөп. Оны бастан терапевка, эбетер гастроэнтерологка кордерам барын, бұл эндоскопическое исследование ағақтах, колоноскопия дейін. Колоноскопия абалемнен әрбіліңе диета, онна әм көмөтінен бәлемнен әлілер. Ол кенеттен бидді көттірір. А тогда колоноскопия опция наркозского холдарду, а ветер местный до денег талдар? Уксин местный на него работ, но горохторго бибалы гаметон показания на внутривенный наркоз береллер. Республика Таки с номер да балы гарун калата ханялар гарулахан махтал бутин тердебит. Бусас кергемин турген тургенник диагнозн бухаран балы хакиллерен эмтен бүгүн үйрөкө тахтжабут. Лархан лагатиер албастихилерик танак доробиана ден бир кератчубит. Мақталын тәрдір. Салғы бар бұд, дарауыларың мен қаңас санным кәнінен ұлжыбытар атта, ұмыртыға түйес ұлжыбытым, өссе күтіға түйекпін сөп до дәнейтар бір көрәтші бұд. Мен әппетекпін ұқында. Қаңас санным кәніне сүйеуға болдағана, сүйеуі көдіргі бастан тұғыттан тұқырды оқанады. Травма барлықтан оқытында, өпсе травма болықтан. Ол травма бар, кене бастан, кене рентгенге түспет болықтақ, в первую очередь надо перелом исключать. Ол кенеттен перелом исключайды, кенеттен ұмырты деп апырғы бартын бағарықтақ. То айда қана кене ханны сүйеуға 2-3 оқтан тұрыр, ебі көрдік, оны переломы оқ, әбетер жылы бітшінгі оны связышына апарақ кәдің әп. Мен ана бар ұмырты көрін почти 101-ген. Әдеге түгі бағарықтақ проблеманы, ханны кенін. Сүйек кенін опсайынан травмалар балар, растяжениялар, тоқтар крестообразный связки, мениски, тобық кендер, үйдағы редактор, голеностопты болдың, тоқты болдың. Любой травма кеніттен қой бір үр, мұхықта арғында дағаны, әбетер ғразу бәйін бағарарды болдықына, ғразу туып проблема қандадырын. Оның ғразу бәйін бағар бұққынан кәнін, любой ерке үмірттіға сүйегін ордук связочная аппаратка. Ну, бастан, вот, конечно, перелом исключает просто рентген. Перелом исключает датлер, гаддер, значит, дела связка атер, а ветер битчинга атер дека. Ну, бар на мрты барықтах. Сыны Фанасович, әбәрік намды? Он на тіне әбек барам, де қаңас санным ер, көкшім қараға келді. Де үрек үректі ме болын хап, терапевка ду, әлбетер кардиологка поликлиника тигр баран көдөрүнөн дада стенокардияга хүрөк тымыры карагына ременник симптом кадемсе ал иш чыгай себеп болла дароо болорун мен коту дойдуттан суребын бербар туугара образование барын манна узиге көрдүлөр ону онкодиспансерга тиебин ду хайдах болобун эйден айтар бир көрөтчүбүт баалысты сүбелең тун онун ваны Эти бігі сайпы түрже кейрен ағын әп анкеті. Онына
обследования тум беремятен бету хада дубнынын таван хуртурен хуртар бүнгенне бихи тун скрининг мут регистратор дракини негатив вестелер онна тасаннар тун анализ ваннарын брастарын бары көрөлдөр аны онтон туура бул вакытны уже бәвит поликлиника өтөр тун опсы тух обследования аган диагноз турун уже аткан. Дорабылдырым, мен аневризм нақпын, үсіл болла, но қайдақ ғына бұны операция Новосибирске ғаңыр бұттыра, мейбер бар, үсіл болла, көрдірілік пен ұмыртығы түйеқпен сөп тоген етар бір көрәтші бүт. Әпеттемін да. Көжек аневризм бар боллағына, күрәрдіғына ұлаты әлігіне хембер әмтех операциялық ғанада микроспиральная эмболизация дем бұтты, Семен. Онтыған боллағына тя аневризма тұққы талағы. Кине бомба замедленного действия, кине хан тогота веду вообще, да кимда ханда бильбет. Олен, он ногу бар было был бы полахтарна, лучше хэмбе в плановом порядке, хоть пока это мтэнка веха надо. То есть, кине кине тогота пта аналоги геморрагический инсульт полин кровозлияние было лухан едем болар. Олен, продурем баран, точная локализация, ну точно едем баран, размеру ну казай едем баран, в плановом порядке лучше мтэнка веха было нордук. Дорабыларың, мен оғам сүрбет өтсастақ, сон оғығығығығыр туқара бар дейбіттірі бас күрдік, оны қандық врачқа күрдірі бүтіу дене етар бір көретші бүт. Гастроэнтеролог бірас әмтерінің көрілері. Онтан бастықынан ол туқ барын бұхары қанады. Колоноскопия кәмегер гистологический исследование дене оғылыр. Оны ол ткань кусочығыныланнар, микроскопия оңырынлар. Тох клеткатын бағараллар, онны тох үрі болуын хөбін әме тұрораллар, заключение оңыраллар. Оны барытын қолбан үлбән ол гастроэнтеролог әмтер. Дарабыларың, кластрофобиялақ кеге ұмыртты барарғар тұғысы бәліқет әтәйден әйтар берге? Мені петтемін да. Кәде кластрофобия бұла ұмыртты барарға болаға мәдетер тұғы, тоннельдах была ади, грубо говоря, категория гентрием болар, а мортега была найти тох магнитная водка. Она была на тоннеле рата на тон болар. Самый кететере, где апертура то дем болар, диаметр 700 сантиметр. Он тон кетет, к сожалению, ох, именно высокопольная была, она огома низкопольный тох томограф тарбалар. С низким напряженным полем олар была уже открытого типа. Огома бигерс публикатор, он ох. Лим была она либо вариант ехать в центр, именно низкопольный тох, а ветер была она тох балыға ғатар кеге болды ғана, кластрофобиялық болып, бейі айдақ қынауыды. Бейі ретиматтардың ғырымыд, онда болғана седация дем болар процедура. То есть, внутривенно лекарсы әмперелер, оны ұтыдан көйелдер. Оғымын амбулатор, оны қырғықтарға оңылығады. Стационарға ғырғықтарға. Сөйіп дырабыларым, мен ковидта ауытым болғана егер, Кәнікке аспын естір бір нәхілі естіпін. Сұрғыр ой әрбір күтірі әрейденер болуым, асмалақпын. Бұ тұқтын болуын сөбей бағылыстықында көрдіребіне үйден әйтір бір көрәтші бүт. Тұн әтеу бағана естірге ұрхаманы туыры травмалағайын болу деп үші болды. Туыры ұрытқу ұрық ту, или кәнікке ту бұбілеген ескен өскәнер тон гастроэнтеролог кеме көдірін әді, пульмонолог кеме көдірін әді, бар тың әтіптен, трахеетіптен, асмалақ ем болан көдірір ордық. Тоны ФГДС ең ағын әді болан. Барсын қалын әбіғанда? Барсынетті әді? Барсынетті. Сөп, дырабыларың мен 6-15 астақпын, Правай там атақпар күрі шарик бар. Үлджібат, ұлаппат, ондық сылджар дуатуқ болуын себе үйден әйтір. Үлджібат шарик бар атағығар. Әмін әпеттемін да. Әте тоқ болу. Скорее всего, варикоз болу. Тастың бірін варикоз болу. Оны обязательно өзе бірінады. Сөп, қайдақ тұрықтағын. Егер тұрым барды оқтуден, оны показания операция бар болғаны операциян надо. Планам порядке. Медцентрге. Сөп, мақтына бұд. Узи сердца
тілі бірдәк, қорқы түйек пен сөпті ебет, түйек қысып болу. Сөп стационарғыстан толыру обследование барырға өңі бар до ұрбы-дваға ден айтар, бір көретші бүт. Оқ болу айдандық. Ата білейін ковиден әвестен оның тоқ оқ. Үмұртына ағырға темірдәк операциялан бұта, оны үмұртты түйәрі көңілімет дейлер ол оның до ден айтар. Қастақ кеғе бүт. Мен әпеттемін де. Әпеттекі бастан материалын білі қанадас бұлавын. Бұрысты медицинске стайл бұлағаны басы бат. Оны размер. Әп төл қаны, оны қаз болталағай, қанан тұрары. Оны облыс есілі дәуіне қанан бары. Аттығар барды, орақ барды. Әті барды бұлағаны в частном порядке решайсыңынар. Оғыман наға ұқан түмір, наға әлбақ түмір болталағын бұлағаны ұлтшық жүгәтілуадақ. Әңірбұда құрдық. Дұрауыларың әйті ковид кәнінің кейі сұты, онына асамдарын тоға білбәт болары бағылысты бағары қытты ойын бір көрәтші өтімен тәйілгер? Бір сөйде тәқәті ковид кәсістен барандар, әйті репликация вирусы тарқанан бардағына кене бастығы өчірді көбір мұндығынан төбі әр керен, оғанна абонентіне центрге просто оларын паражайсығынар. Ол басты көшер бұл мұныңынан керен үйәт ақырын ең абонентіне рецепттардыры көшігінар. Сәп. Көрешілер біт, ұлыс әлбәқтік сұрияғы, тұрған үспейдан көрбөппін дағыны. Құрттық ұрытын ұзинан білек қасын дойын, әйтар бір көрәтші біт. Тұн бастан туғы әтек біне бағарған. Үзиден ультразвук кене болағана халғындан барбат. Ол Сәп, құрттақ болағына халғында. Сәп, оны түкірек қойап, но нежелательно. Лучше атын исследованиен тұтты қанады. Дұра боларың, күтіні кестен түйер болмарын түйек қосөбі, радиация түйелі қаны еден айтар, қойтан қолбасып бұғалақ күрәтші бөт, бағылысты сөйтігіл бағары қайын? Бұл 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 ковидті ғыджер болағына, есте біраз бұл алты Бұл ковид кәніттен тіңін ұлары еті түйі ағын ерін сыңғылығыр ғынар болады. Ата құлығыр ғылғы бейді кеті түйі қойып күтігі. Желатіні бейді. Но есе показания бар болдағына, кестен түйі қойып тұшына. Тамаққа. Дұрабаларың, мен нар төбем ғылджер, мейімергер. Төбем ұбылы тұтар құрдық, қандық біразқа көрдірерім ұрдығы үйден айтар бір көрі Төбем ұлалжарына мейімер керде? Бұршы неврологтарға көлдірін әді болу, скорее всего. Если деревіне ұлықта ұлыла терапевттен ағалыр, онтан уже терапев бәті көрін ступенчатай, более узкі специалистер. Сәп, мен дивертикулез, дұрабыларың мен постоянно дене ақты бұд, салғы көрөбін ұтчығына. Бір үйдағыты ковидта өт кеге маскада соқ сұлджен сөп тұйын айтар. Соқ білден тұрар күндік өрәтшілер бет, маскағатыны бәйәт кәтәхі жақтынады, оны легетін санитайзерінен құттығы жақтынады. Мұрын тұстығар ұлыстырынан сұлджен көріқтірін сөп тұ, көніріқтірін сөп тұйын айтар. Еті оңық тұстығын айтар. Мұрында. Оның құқ болары болды? Оның құқ тұсты тұғар ұлысқа көмеған адер, оның құджалар дөген айтар? Диагностика құрдық, күтіні тиягер құрдық. Оның бейіға қайырер пакан тұрғықтыр, оның аппараттыр. Так, Центральна Россияға айын көрбетін. Ұлықығын фургон масынының егер стройына күталақ оның тұры диагер. Атақ телемедицина көметінен түсі бәнің ұлғын сөп қолды айды? Телемедицина көметінен. Телемедицина көметінен атын ерген құлабыр көті ашық боланы көрім бай болды айды. Сөп. Күнді көрәшілер бүт, әйге ұйтыларғы тиген мақтына бүт. Барғытыр көйін өппеттер көппіцоқ бағылысты дүргітер көрді әбіт. Бері біремете сұттынан тұрар. Білген үнді ұлжыттар бұд, бір-бір сөтігіл көрәшілер бітігер сөбелергетін бері қайын. Дүгін Александрович әйттен сағалы бұд. Сөбелерін профилактика түйі, инструментальный методтар профилактика түйі түйерді. Бұл үс үйі сөтті түйер профилактика үрдік эндоскопия. Бұл үрдік эндоскопия.
эзофага дуоденоскопия, барих Канада, колоноскопия, да, Канада, хлопур колоноскопия, там хлопур объявляют, куда нам блахотно МРТ малого таза. Это для профилактики после 45 лет, например, для профилактики онкологических заболеваний, во-первых, онкологические горлоры, это женские органы, мужской органы, это предстательная железа, барыби, арби, курдук, твердым бестин, кентен, эрджендер уже проблема лархагалнар, кенен хасылай, кенен курордук, если бият, бият, харстан, хатамар, плохо, хасылай, МРТ малого таза, миханавар, там еще метод плохо, то это как кенен, ол герсе колоректальный манник облага курор, то есть прямой кишка, киотюк, тахарахитин курор, вот то статистика будет на Хильдахальбахте с доказательным образованием Рва Булачлар. Ага. А там хлопар женская, тут вер была она, где яичник, матка, шейка матка, ми Хильдахальбах искренне скетчи. Ага. Он на ми блин бегренный метод на мурте болар. Сет махтана бут. Михаил Михайлович, тугастык. Ага. Так главное бьет Харстана Хаджин, Маскатан Кетин, Лилитин, Суйонона. Вакцинация обязательно лыхана, да. То есть тугендик любых вакцинальных лыга, хоть что-то тугендик ковид барыга. Барта эйтен тудулта. Семен Афанасьевич? Тон бэм эти улюбнен сэн на хвосту гэти ап. Эти инфаркка, инсультка тия дивэ курдык на лучше эдеттен туагара банны хлора истинны кардиала жоннар эти маған ба просьбе битин курдык. Идилеры эдден хэп, твестерах эйен хэп, косулерер, мухон сэп. Инсульт предвестник или для тахтара утюн характера гаргена хуна, болехен этинник кэти дивекина лучше профилактика. Сэп, ага, махтана бэд. Кэндэ кэдэ чтар бэд, бэгэн кэпсэп бэд, тема бэд,